tsy afa-po zay am'le koragna nataony satria le tanjona nataony taminay zay hoe le fatokony atao taminay fa ela zay hoe fa mila izy to zegny nagnano grève zay tamin'ny fotoagna fa maromaro to izy vola hoe fa ifegna raha io fanjakana ankoro isaka ombe isaka jeudi isaka jour mala ankoro fo koa ke tadiavinay zegny na ifegna karamanay tsy fegna karamanay izy mila miala place fa tsy mila izy avô isaka teteky zay koa fa mitaka karamanay milefa zay Tananarivo mitondra vola tokony amezany zay ifeniro Tananarivo agny vola ifeniro agny apodiny aminay aty fa izy mila zay mila izy miala fo koa fa izy mila mety asoranany igny za zay ndraiky tsy tia tokiky fa diany raiky ty mampitokiky zaka ino le raha mampitokiky anareo Diego manahazo nino anareo za natokotoko fandiniagna anareo tegna nalany maro zay tamy variny Rajoely igny ndraiky agnombinany fa nivolagno baka anareo ngomby igny misy raha za zay tsy tia boe fa bese za ka bobotra boko yazinaka oye drakwe ndreta problemny mpianatra tsy résolu anareo secret koa nijotso amy lalabe degnany grève ranazoniny manareo Diogôty oye ro piasa secret zio ty koa jotso amy lalabe pancarte fa mila dosy zegny DG za tsy navita itokiky azala ndre problemny mpianatra tsy voavany fanjakana anareo ke problème DG secret nous vovahandreo tout de suite maintenant réfléchissez avant de faire quelque chose anareo Digo anareo mara ningognandragnahary sa nagnino non za tafitokikeke za franchement za vale za nazonareo atsika zo mbala mandinika kora to résoudre problème mpianatra ny savana ndraiky ny dianaty ke de saninareo ray aman-dreny maventy tanàna ndraiky lanjainareo koa pancarte fa mila miala DG firy taogno manjaly secret ne tsy afa 30 taogno secret fa nijaly fa anareo zegny magnararao paty tout de suite maintenant miadindreo tsy haiko anareo baza magnatoetra kara varitsinjo ndraiky agnombiny Rajoely izy mampidijonky tianareo zio io fa nambarako anareo feno ahody agnatiny zoa hoe mitapy amizay anareo jiaby azo ny varitsinjo ndraiky izy miasa baka zao fagnafody io zo baka tsy osa tout de suite ke lena lalbarobaro amy varitsinjo ndraiky ahomby Rajoely mitravay coco nareo zo zao dijonky tena oye maty za zay Madagasikara tiako anareo condition anareo za tsy raha hiboezaka tragno ato ampianako hely baka matragno naka ndraiky lokinaka za tetraka hely ajenika ty tsy diko le alimratsy oy anareo manazonina anareo Diego zio edilere anareo mitorontorogno boriboriko artiste aby antananany Digo koa fa lerany propagandy anareo magnaboaka problème fa zio lera tokony agnaboanareo raha misy amy tanananareo satria maro no suivre page nareo aia manareo anareo raha haniko le tratrako ito aia manareo boriboriko artiste ny Digo anareo boriboriko aby eo tokony zo boka anareo monde entier boka anareo faninareo fitiavanareo tanananareo fitiavanareo mpianatra amy tanana aia manareo zio ia iriky boriboriko artiste reto fuirako reto anareo boka fuirako jiaby eo boriboriko lera hilagnanareo nareo tsy hita fa lera hivandravandra karamboa gila nareo mantrenitreky nareo mandrapirapira tsy falinzay je m'en fouts problème naka ty page naka zay raha tiako volanko lera tiako ataoko aia nareo zio io un problème no tanana nareo ao vous êtes tout là aia nareo tsy hita ni levimbelogno anao nareo jiaby ny levigny palahelo ke nareo lahaby mandao miga karano voahasigny ela nareo Digo fa nihanjaka aminareo varitsinjo ndraiky agnomby Rajoely za tseky tsy hoe za eto mbala mihadiny agnafoagnana hadiny université ty vangoe nareo secret nanareo latra feky amy lalabe nazo pancarte raha gnino manareo ty ay za kon faible hagnino anareo ray aman-dreny andrendregny antanàna kamo koa nareo nangala pancarte nareo nijotso amy lalabe danger
Bonjour abagwabe zaze faible zaze fatisi ngovu itukiki boka bratona rosa na jarlis la force ituki za kunava kugaga gladise atika zo mi adam ni greve un pianata mi arakam foros mi arakam jula himbutu jabyo ni homba la similamingi fani tutom la be ko iro abni sekren famila mi ala zeng DG ndo rom greve ko ranga ni zafa nga bana ro varite to de kumpira jueli misi fanga fudrate ni wanna rofu zo mi take udabum decision que temze na ro jabi zabala ilfa nifta ulenge tsara mampimwe ratsara mampimwe nifta ulenga azoma influencer andana ndeti moto amro azovla influencer pandeti moto anitiye kuizi sateti amaitafire nena mijali ara mahagaga kwa yetu aran magagaza yetu kara 24 heures fu kapsati na ndronga na rajueli na ngala place na rajueli ti vo résoudre kapsati problème ro pianta tizala fu azingenda na ro kapsati ti vo résoudre kapsati problème pianta na ro na ngala na ndronga na rajueli na pile fa rajueli ndafi même pas 24 heures yak hanaron tanga na nambu tumarandrenga riva kia kanda fanas na ro place bameza na ro kufagaza bameza kapsati amero vieti helo mni lekute mnakati karakor zay fangala na ro place tan rajuel tari kena ro tsuma résoudre problème pianatra un tout petit problème très simple si vous résoudre na ro za ko masi za baka tim tsara fa za yo fo niveau zeng mandrabaraba ta sama ko ta nanu jabe za se dat buneno na imai bokonda tatamni la grève infu famartse kitoka ndahara ngasa tena ngino kati bakansalaka tsotsi mijutu angitan na pesa loka morozo ngando kati tsotsa kati na nahiringa za ara tenga na runtulung tamte tanana degoto firo savats tena royo edi iro sava yundo tenga na ngan fitulunga na tona roto tanana nandini kati tsotsi af bakansalaka hoka baka tora ma zabe carte sur table na kaira zabe na kara mazava Chieko luzenga zovi zengi influencer ndoze chieko andi fasa saren priveza zahava kuizi andi niye kun momba izi anda barabaku 12 nan ko fati mazundaha rara barabaku 12 ko mazundaha kem mzee anfanga ino raha mandalo ana roma mbala manafusa-fusezi nazo na roze na rozori kapisati sintarini zabu kama laki mvulanga cheko sana kaze lo solo lota ana rozo mbala manafusa-fusezi mamafa la poussière manga dusu giri ndo totalua sa ino zeng let's shake tanga na ro pour l'instant ana ronda kfare kuna ngata ka demo am jiru sira anu infa peta ko rifa mbaka ro javier zam kupu na ro infa peta ko ri famle ula ngam zof tonga milavanga ula nga piana tan famuno reto inti bonne décision ferme le fana ro diego Zeng nis dengan pacte avec le diable zeng royo na ngurfati zeng mama commentaire baka zai mzara mandalo avako fa deuxième capisate ti ati ndigeta ano mange kresti miadi azendrik mange kresti miadi fa zabaka timensi manete etu calma calmez-vous tsendrik mahazo deuxième capisate zanda kim kepa moto futu baka mireti moto ndo baka timati kipi kuma kezembo kezeng tania kwetu na laki nangalando place tam rajuel tam nya vuluo tari pa
vita tudo suite maintenant io vive la liberté tsy hoatsika jiaby za ndraiky fa nagnambaranareo tanàna koa ndesigny miaramila dalekary kokoko fa niambarako te fa dalekary kokoko izy baka io dalekary kokoko za raha volanko aminareo tsy raha misy mivegny ko raha fa nalatsaka vavako ty tsy mandositra zany fa tonga de iny foana no arahana ekena na tsy ekena de ekena foana zay ndraiky desy amindry kapisaty draky fa za ty malandy za lehilahy ataoko vady amindreo calme drako anareo ha anareo fagnano desy sandra ndray za zao tokony hazo vady amindreo tsy mahazo arrêtez-vous Rose amza video nakabagagy ty misy favoazan-tsaigny Rose zay vagoedoeky zay bokoa po tade avadivady koa izy magagy ty sy dozy nanty sy ratsaty franchement mampalahelo mampalahelo impiram-podiko eto ma raha vatomanga managna zanaka manaka taranaka héritage ndry zanany volanany izy ko nanagna société privée sodia ni nany personnel ane igny ngovony nagnano igny io tsy sendra ravary fanjakana gasy volany ko volany ngovonany hazony voletsiny nany fodako mety mipody amin'ny firenena zegny fa le volany ngovony raha vatomanga aza betrehitra aza mieritreritra mihitsy anareo Diego oui franchement Diego kun tsara Diego tanana tsara Diego tanana mbazaha fanagnano raha vatomanga zegny tsy ande amindreo certes misy ampany mety hoampodiny amin'ny blanchiment d'argent koa nisy tomary igny fa tsobaka tsy isy tomary ndray fa ny démission edy consul nareo a Maurice miala pet za fa navagonito kiky fony za eveny vavadalo maromaro ndraiky raha mampiteraka nalefako tato zay dodo midira amin'ny roilinakano de midefily agnaty roily ao maro be azendriky dessus azendriky geledasy atsika zao mbala izy ty vorogno hitifirigny iro kapisat io boka vorogno mbala hitifirigny iro tsy raha tatahirinao vorogno mbala nditifirinao za tatahirigny fanjary milefa ro amitiligny ke ro zao mbala za mbala mizafo za zao zegny ino mamintogna ambovo za zo amindreo misomany hazo mbala mamintogna ambovo za misomany hazo za miambigny amy kotanakafo koa za magnapetraka ro place ndreo fa kalamy sy fotsika mamono fa mira mamono akô za no malina regny koragna baka Tatananarivo tany reky la grève igny misy ro mpandrava olo Tatananarivo tao mpandravandrava olo regny de nandalo akaiky tany misy sécurité izy niagnin'olo maro be lavo izy lavo igny nantraiky amy lohany de nagnano traumatisme crânienne ninday faty amle mpandrava ino raha nisy afoko maly sécurité takaiky teo nataondreo izy ndreo namonjy aiky lehilahy ni tapatapandreo par morceau ity sécurité en place araiky ty fa nataondreo fa izy namono or que fitambaran sécurité maromaro en place tsy possible mihitsy horegnindreo iro namono izy napatapaky izy fa na firesankina na firesan-tsaigny tsisy trambarako nareo ni la place ni l'endroit fa manjary maro be olo en danger ni tapatapahandreo par morceau Taninarivo zegny zay tsy regnareo vaovao vavako magnaboaka zay fo aregnesanareo zegny Madagascar tranquille Madagascar tsy tranquille faty olo magnaraka andra ao fa monigna olo matin midi soir Madagascar matin midi soir fa monigna olo Madagascar tsy tranquille heshte ni tapatapahagna itsaiky le la sécurité ty tambotsy nandidididy izy Taninarivo blanco zegny j'ai tous les infos du monde et c'est quand je vais za magnaboaka izy eto tsy ty hinahena anao koa nahita zegny za nampizavandreo sary zegny za narikoriko tsy ni tapatapahagna par morceau or que lavo le tsaiky lehilahy niagnindreo nandrava sonoa ndrava tsaiky lehilahy io lohany nantreky igny tondra traumatisme crânienne amy lohanany ary nataondreo sécurité takaiky ny lavoany teo ndro namono izy ara le pire dahalo jiaby mpamoan'olo mpandrava olo jiaby managna basy tsy voafehiny fanjakana gasy zegny tsy voafehinareo zegny or que tous les armes amy kapisate eo mbala misy manky arme nareo misy manky balanareo mety ameoko numéro de série aby anareo balanareo jiaby dispari mitetitety olo jiaby amy privé
Allô, allô, calme, allô, tika. Allô, nous calmena les yeux. Kena ro di godra kuna nungabra ro doesn't vartido, Non, franchement, famonoagna olo amitsika ao fa tsisy limite ne. Tsisy limite. Tsisy limite. Je tiens à ma vie. Moi, personnellement, je tiens à ma vie. Donc, tsy mandeha Madagascar, tsy mampangotsiko za, tsy mampaneky. Tsisy raha hiko fekiny. Mahontany olo tsy mandeha Madagascar ty. Za tsisy raha vozoko ko tsy faty fo. Ke anareo fo mamono olo mira mamono akô. Za tsisy olo nanaova confiance ndraiky. Fiainagna anakahy milamigny. Ry zanako tiako. Tsy ndraiky tiako manky amin'ny fiainagnandreo zao. Donc, tu m'as dit Madagascar, 50 ans, je n'ai rien à foutre de Madagascar. Au cas où, vas-y. Déjà, moi, tu me lèves, il y a une affaire, tu me lèves. Donc, rien à faire. Parce que je voulais que je fasse mandalo, tu sais, je me pétendre, Zande, qui me voulait que je fasse nanaka. Zenye de baka yubuka na nuhina kuro eta federale allo baka azave comme narora hamis eta federale na morong eta federale ro tandaftati vona luani miaraka tamiri iri azovi persi itseko azovi maromaro roto zany invitegny berizika no midira tsy ny valideko berizi satria ino raha vona loan tsy tiako tao zay tsy mila burzany za eto ty burzany ringiriny satria nona ka burzany 14 lettres. Tilanga burzane ngati neta federal zegra vona lo nisto ur zazalan fanga berzik na ngin mo tsinid kem nani na ano ze non ya de firene na tieri zati musar place zati musar gouvernement za musar fahamarina nga zeng frama pa musar zali fahamarina nga ni fanga pitangan rarin sin hitin la par contre za musar fanendenga la place gauche no zati is place ta diavoko place na kapitako zo fa mahampy za agnatin'ny tragno 4 mamelogno ry zanako ito fa mahampy za charge na kayo fagnavoka vambolo-koditra eta federal fagnavoka vambolo-koditra mare loatra hakory mandeha ataonao agnany eta federal anareo samby anareo tsy hifankatia ino nanao agnany eta federal anefa anareo tsy hifankatia biby tsy mandeha ko tsisy lohany hara zay olo atao lohanao tsy manjary fo hitanareo zay tsy manjary fo amizay agnaty fa fulany tsy anareo samby agnatiny zao fo avy amizay tsikotsiko voriboriky fankaratsiagna zegny raha viako tsy mikambagna tsy magnino hatria za mitondra la logique des choses amy lohako ato mety tsy ho mety amy jirany ary hankany baka zay farany ke aleo fo za mandeha manokana eto amizegny le olo manity zao raha se bloqueko poiky za blocage poiky tsy raha mimalo za amin'igny koa fa magnaratsy diako za commentaire poiky blocage nany hazana tsy mankany za ty tsy mikambagna na aminjovy tsisy association tsisy dirako tsy vitako hatria za mitoetroko za mi association periky nakafo eto any ndraiky association koa periky koa investissement nakama investissement naka jamba de periky nakao investissement naka ke hoanareo sasany gaga iro jaby influenceuse aby bivava aby igny tokony amegna place moi personnellement za tsisy place tadiavako place ko mahampy za fihainako eto mahampy zao j'ai assez de problème comme ça tsy andeha hitsakaraka problème n'olo ary koa za didinihiko non satria anao koa fa namegna responsabilité zegny dite de merde maharamegna anao igny ke za fa assez de problème résolu ato fa mirésoudre za mampianatra ry zanako magnano devoir de la maison ro mampandro donc ça suffit fa mahampy za zegny jaboranaka fa mihegnerany io fa 5-10 kilo fa loso ke konde megna responsabilité n'olo ary hoe non et non za eto fo ndraiky kofa mahita raha tsy milamigny za volako mahita raha tsy mety za volako kofa mileranaka koa ko tsy amilerako mbola tsy volako fo koa bonjour vadiko abdale ke feta federale tadiavindreo fa tsy voabokandreo satria reo tsy fankatia satria le olo andeha apetraka fa kotie koa fa borizany koa fa tamry koa zegny raha ho isy io tsy voatsangana andreo velogno manjary zegny eta federalindreo io ils peuvent aller où ils veulent
fa tsy mitsangana velogno manjary eta federal tsy lopolopy zegny tsy nidirako tao za aminareo niaraka hagnano eta federaly tsy mila borzany non mais c'est quoi ça nagnino volako nareo magnatoetra kare atsika eto mitady hevitrin'olo jiaby hevitry tsika jiaby mitambatra tsy mila borzany non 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 c'est pas comme ça la vie c'est pas comme ça la vie kofa miara-mientagna itiava olo jiaby kenareo digo mandeha migaka rano voahasigny anareo boko mangataka joro hely anao solonjo arifa varitsinjo na bele varitsinjo ndraiky agomby io fa barako anareo misy fagnafody raha jiaby andesy raha jely aminareo io isa vo tady mena hely vemitagnanany igny hekena nareo gny ary dedoa za fa manareo dedoa ty signiny devoly ke atsika zao nidika amy kapisaty nalaky nandrongana nareo rajoely ry kapisaty problemony mpianatra diego tsy résoudrenareo rangonomaly ziska niany tragno jiaby nay mpianatra nisy ino tsy mpianatra baka fa tamreo forasako izy naty ty mila faty hafa koa nareo kapisaty anareo kapisaty réveillez-vous mandrandranareo nge ny fireneny nino sy natoky anareo nge ny firenena fa nareo ny anavotsy any Madagascar yeny na de ny tena azy anao nandrematofolo ny tena anao mila fotoana mila fotoana fa tena fa mangetaeta fiandrosonany eny fa oky ok nalefanao WhatsApp nakaky non mais carrément firenena zao midagnaka amizanareo mizaka pisaty midagnaka marigny amizanareo tegna mihankigny aminareo firenena anareo ndraiky ato mbala mamafasezy zay boka raha hitako sanandra mamafasezy anareo zao andeha pitranareo boka tsao maloto lambanareo nareo mamafasezy ministre fulani mbala mamafasezy prian firmoanareo mamafasezy ambarazefo zay mbala mamafasezy bonjour zadriko briska firy fanjava nareo mafaseza ezany mihonona zay baka ionona iandry fona miandry fa gasy zay baka filamatra Madagasikara anao ndray marigninao fa anao zany ambembesa fo miandry fa gasy miandry any kapisaty re tompoko miandry anareo ny firenena non c'est pas possible ke tsy mila dossier nareo kapisaty za fa bala magnano didindreo reo fa tsy manonga amin'ny ascenseur reo fa manonga amin'ny l'escalier mila hezaka bonjour Olivier mila hezaka be ke zaza la seky tsy himoe za fa grave atsika heto mbala mitomoagny amy mpianatra mila lefa hody aty arika daty katata vango anareo ray aman-dreny maventy jiaby volo fotsiny amy sekereny anareo ndraiky lomay amy lalabe koa nangala pankarte agnano grève raha agnano akory anareo digo nagnino anareo io nilavoan'ny varitsinjo sa nilavoa setroko katy tsy matoe zany andraiky ka tsy mety misy hamaly fotiny any anity berziky bioroko be ratsy belela be ty kapokapoko zay digo zay mafo nareo bela koa za dedoko fa 10h30 biso za deretra varinakay zagnany bonjour Vanisa za ndraiky wejiweji nakay za ty fa miasa patron nakay fa mandeha l'école fa miasa miasa patron